And a shadow is only the negative side of an object. And they only spoke of Calvary coming. Y una sombra solo es el lado negativo de un objeto. Y estos solo hablaron del Calvario que vendría. Now, for a picture of this, let's turn in our Bibles to the book of Hebrews and pick up here what Paul, the great apostle, speaking, trying to separate these things for us. In the 10th chapter of the book of Hebrews, we read this. Ahora, como cuadro de esto, abramos en nuestras Biblias, en el libro de Hebreos, y veamos aquí lo que Pablo, el gran apóstol, hablando, queriendo separar estas cosas para nosotros. En el capítulo 10 del libro de Hebreos, leamos esto. And I just love the Word. Amen. The Word is the truth. Amen. And I like to read it before my congregation because I know that in the judgment I'll stand with them. Now I've got to give an account. Y a mí sencillamente me encanta la palabra. La palabra es la verdad. Y me gusta leerla ante mi congregación, pues sé que me pararé en el juicio con ellos y tendré que responder. So if I bring it from the Word, then I'll not be guilty because it's the Word and God's responsible for His Word. Entonces, si lo traigo de la palabra, luego yo no seré culpable, por cuanto es la palabra, y Dios es responsable por su palabra. We see so much today of evangelists and so forth building up around personalities. Oh, it's a disgraceful thing. Vemos tanta cosa hoy, evangelistas y todo eso, edificando alrededor de personas. Oh, es una desgracia. And we find out in going into churches. We go into church and you find a certain pastor. He's got some little peculiar act about him. Some little emotion. If you don't notice, the entire congregation will take that spirit. Y nos damos cuenta, al ir a las iglesias, vamos a la iglesia y uno encuentra un cierto pastor, y él actúa con cierta peculiaridad, alguna pequeña emoción. Si ustedes no vigilan, toda la congregación tomará ese espíritu. If he's just a little emotional or jerks his head or some little odd thing, well, the whole church will take on to that. Si él es un poco emocional, o hace un gesto con su cabeza, o alguna cosita peculiar, pues la iglesia entera lo hará. And we've got today in our modern churches to where it's sensations and little things like that, and it's got such a confusion. Y hoy hemos llegado en nuestras iglesias modernas al grado que son sensaciones y cositas como esas. Y eso ha traído mucha confusión. But oh, my beloved brethren, if there ever was a time that we ought to be on the Word, it's today. Pero, oh, hermanos amados míos, si ha habido un tiempo en que debemos estar en la palabra, es hoy. You see, I would hate to stand at the judgment and know that I had some little difficulty, something of a little peculiar revelation and misled people. Vean, yo detestaría pararme en el juicio y saber que tuve alguna cosita enredada por alguna pequeña revelación peculiar y saber que guié mal a las personas. I don't want them to have my spirit on my action, but I want them to have God's spirit by God's Word that produces truth.
Yo no quiero que ellos tengan mi espíritu ni mi comportamiento, pero sí quiero que tengan el espíritu de Dios conforme a la palabra de Dios. Eso produce verdad. So on this great occasion tonight, I would like to read from God's eternal Word. Now we realize that the law existed for many years, but the law could never take away sin. Así que, en esta gran ocasión esta noche, me gustaría leer de la palabra eterna de Dios. Ahora vemos que la ley ha existido por muchos años, pero la ley jamás podía quitar el pecado. As I've said in the past, it was just a jailhouse. It was the great detective that told you what you had done but had no remedy to deliver you. Como he dicho en el pasado, ella solo era una cárcel. Era el gran detective que le dijo a uno lo que había hecho, mas no tenía remedio para liberarlo. It put you in the pawn shop, but there was no redeemer to take you out with it. It only prisoned you to let you know that you was a sinner. But now notice in Hebrews the 10th chapter as we read. Lo empeñó a uno, pero no había redentor para sacarlo a uno de allí. Ella solo lo encarcela a uno, para dar a saber que uno era pecador. Pero ahora fíjense en Hebreos el capítulo 10, a medida que leemos. For the law having a shadow of good things to come, and not the very image. Remember, it was a shadow of an image to come. Porque la ley, teniendo la sombra de los bienes venideros, no la imagen misma. Recuerden, era una sombra de la imagen venidera. A shadow only introduces that there is a image making the shadow. A shadow of the things to come and not the very image. Una sombra solo muestra que hay una imagen produciendo esa sombra, la sombra de los bienes venideros, y no la imagen misma. Notice, all the things, the very image of the things, can never with those sacrifices which were offered continually make the comer unto perfect. Fíjense, de las cosas, la imagen misma de las cosas nunca puede, por los mismos sacrificios que se ofrecen continuamente, hacer perfecto al que se acerca. Now, God in the beginning required perfection. Amen. Jesus, when He come to earth, said, "Be ye perfect, like God in heaven is perfect." Ahora, Dios en el principio requirió perfección. Jesús, cuando vino a la tierra, dijo, «Sed vosotros perfectos, como Dios en el cielo es perfecto». And the law, having a shadow of things to come, could never make the worshiper perfect. You got the picture? Y la ley, teniendo la sombra de los bienes venideros, no podía ser perfecto al adorador. ¿Captan el cuadro? Now, let's go it again so you'll be sure not to miss it. God requires perfect holiness. Amen. No one can stand in His image with one little speck of sin. Jesus witnessed the same and said, "Be perfect, just like God in heaven is perfect." Ahora,
Tomémoslo de nuevo para que se aseguren de que no se les pase por alto. Dios requiere santidad perfecta. Nadie puede estar a su imagen teniendo una pequeña mancha de pecado. Jesús testificó lo mismo y dijo, «Sed vosotros perfectos, así como Dios en el cielo es perfecto». And the Bible said that the law could never, with its sacrifices, make the comer perfect. Then the law could not perfect anything. It was only a pointer. Y la Biblia dice que la ley no podía con sus sacrificios hacer perfecto al que se acercaba. Por tanto, la ley no podía perfeccionar nada, solo era un indicador. These sacrifices made every year could never make the worshiper perfect. So therefore no one under the law or keeping of laws or under the shadows could be perfect. Estos sacrificios, hechos cada año, no podían jamás perfeccionar al adorador. Por tanto, nadie bajo la ley o guardando las leyes o bajo las sombras podía ser perfecto. For, second verse, then would they not have ceased to been offered. De otra manera, versículo 2, ¿no cesarían de ofrecerse? If there is anything that I can do to make myself perfect in the presence of God, then Christ did not have to die for me. Si hay algo que yo pueda hacer para perfeccionarme a mí mismo en la presencia de Dios, entonces Cristo no tuvo que morir por mí. If there's one thing that you can do that would merit anything in the presence of God, then Christ died in vain. Si hay una sola cosa que usted pueda hacer que tenga algún mérito en la presencia de Dios, entonces Cristo murió en vano. No law keeping, no legalistic ideas of yours, none of your own holiness. No es guardar las leyes, ni sus propias ideas legalistas, ninguna santidad suya. No things that you could quit doing, quit lying, quit stealing, quit smoking tobacco, quit going to the picture shows. Still you are lost. Nothing can do it. Ni cosas que usted pueda dejar de hacer, dejar de mentir, dejar de robar, dejar de fumar tabaco, dejar de ir a las películas. Con todo usted sigue perdido. Nada puede hacerlo. Joining churches, rituals, ceremonies, baptisms, orders of the church, reading of creeds, saying of prayers, all those things would count nothing. You are lost. Unirse a iglesias, ritos, ceremonias, bautismos, ordenanzas de la iglesia, lectura de credos, recitar oraciones. Todas esas cosas no cuentan para nada. Usted está perdido. Not one thing can you do in yourself. For you are a sinner under condemnation. No hay ninguna cosa que usted mismo pueda hacer, pues usted es un pecador bajo condenación. And there's not no way within yourself or any creed or anything that you could do or think of yourself that could merit one thing in the presence of God. Because you are a sinner to start with. Y en usted no hay manera, ni credo alguno, ni nada que pudiera ser
o imaginarse en usted mismo que tuviera algún mérito en la presencia de Dios, porque para empezar, usted es un pecador. And the Bible declares that we were all born in sin, shaped in iniquity, come to the world speaking lies. And God could not take one man to die for the other, because one is just as guilty as the other. Y la Biblia declara que todos nacimos en pecado, fuimos formados en iniquidad, venimos al mundo hablando mentiras. Y Dios no podía aceptar que un hombre muriera por otro, porque uno es tan culpable como el otro. In the presence of God, the archbishop born in this world was as guilty as the lowest barfly in the city. Amen. One cannot atone for the other. La presencia de Dios, el arzobispo nació en este mundo siendo tan culpable como el borrachín más bajo de la ciudad. Uno no puede hacer expiación por el otro. Therefore he took an innocent life of an animal, a little lamb. And under the Old Testament the law was when a man sinned, he brought the lamb to the altar. Por tanto, él tomó la vida inocente de un animal, un corderito, y bajo el Antiguo Testamento, la ley era que cuando un hombre pecaba, él traía el cordero al altar. Say, if he transgressed any of the commandments, he brought the lamb, and he laid it on the altar. He laid his hands upon the lamb, and he confessed his sins that he was wrong, and know that he was guilty. Digamos que si él transgredía alguno de los mandamientos, él traía el cordero y lo ponía sobre el altar, ponía las manos sobre el cordero y confesaba sus pecados, de que él estaba errado, y sabía que él era culpable. And the law required death, and he brought the lamb in his stead. And when the throat of the little animal was cut, and it began to kick its little feet and bleeding. La ley requería muerte, y él traía el cordero en su lugar. Y cuando el animalito, era degollado, y con sus patitas comenzaba a patalear y a balar. If you ever seen a lamb slaughtered, what a pitiful cry. Si han llegado a ver el sacrificio de un cordero, ¡qué balido más lamentoso! The poor little fellow trying to bleat, and his little jugular veins cut. And as he kicks and quivers, and as he straightens out, then quivers again, and bleats, and the blood gushes. It bathes his little wool and the worshipper's hands. El pobrecito, queriendo balar, y le cortan su venita yugular. Él patea y tiembla, y mientras se estira, luego tiembla otra vez y bala, y la sangre a borbotones baña su lanita y las manos del adorador. And as the worshipper, realizing for committing adultery, for lying, stealing, whatever his guilt was, or even evil thinking, whatever it was, in the least shadow, he was guilty. Because it was his nature. Y el adorador, teniendo conciencia, por cuanto había cometido adulterio, por cuanto mintió, robó, la que fuera su culpa, o aún por un mal pensamiento,
la sombra más mínima de lo que fuera. Él era culpable, por cuanto esa era su naturaleza. He was a guilty person, not maybe by desire, but by nature he was guilty. And he had to recognize that this innocent little lamb died in his place. And he felt sorry for the little thing. Él era una persona culpable, tal vez no por deseo, sino que era culpable por la naturaleza. Y él tenía que reconocer que este corderito inocente murió en su lugar, y él sentía pena por el animalito. But the man, as soon as the lamb finally died, with the blood of the lamb upon his hands, he walked from the building with the same desire in his heart that he had at the beginning. Pero el hombre, tan pronto el cordero finalmente moría, teniendo la sangre del cordero en sus manos, salía del edificio con el mismo deseo en su corazón que tenía al principio. Why? Because the life that was in the little lamb, life lays in the blood. Your life is in your blood. We know that. ¿Por qué? Porque la vida que había en el corderito, la vida está en la sangre. La vida suya está en su sangre, sabemos eso. And the life in the blood of the lamb was animal life. Therefore, when its little corpuscles were broken and the life went out of the animal, it could not come back to the worshiper because the worshiper was a human being. Y la vida en la sangre del cordero era vida animal. Por eso, cuando sus pequeños glóbulos fueron rotos y la vida salió del animal, no podía regresar sobre el adorador, porque el adorador era un ser humano. The blood made a covering, but it could not perfectly atone. For the man left the building with the same desire to sin as he had in the first place. La sangre hacía una cubierta, mas no podía expiar para perfección, pues el hombre dejaba el edificio con el mismo deseo de pecar, igual como al principio. But doing this, he was looking forward to a time when there would be a perfect lamb come. And he did it on the burnt offering because it was the only way he knew about. Pero al hacer esto, él estaba esperando al futuro, al tiempo en que vendría un cordero perfecto. Y él lo hacía sobre el holocausto, por cuanto era la única manera que conocía. So you see, when the blood was pouring and the life went from the animal, it could not come back to the man. For one was animal, one was man. An innocent animal to a guilty man. Entonces, vean cuando la sangre se estaba derramando y la vida salía del animal, no podía regresar al hombre, pues uno era animal, el otro era hombre. Un animal inocente por un hombre culpable.